ugwenda ugwembe siniguze igihugu igihumbi eka sinasorekeye gusorora abasha umuvuga ngo batari umuravumba abasha ewe Burundi dukunda uri igihugu cifashe tugera tumushemeze mu ruharamba uri igihugu cifashe kubw'abana bibarutse tugera tumushemeze mu ruharamba. Uyo no murisho w'ingoma zo mu Gishora. Umurisho w'ingoma waremeshejwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Kuwa gatatu umukuru w'igihugu c'u Burundi yifatanije n'abatimbo bo mu Gishora muri komine Giheta intara ya Gitega. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba yaragaragaje umunezero n'iteka ku ngoma z'u Burundi. Akaranga gakomeye ku gihugu. Akaranga ku Burundi gasigaye ari rurangiranwa mu makungu. Imbere yo kuremesha uyu murisho w'ingoma, umukuru w'igihugu yari yabanje kugendera ikirimba c'izo ngoma z'u Burundi, akaba yasigurirwa ingene ico kirimba c'umwami Mwezi Gisabo cashinzwe hamwe n'igituma izo ngoma zahawe ico kirimba. Umwami rero acavuga ati jewe rero ubu ko mbonanye n'ingabo zanje nkaba ndahakiriye ngomba ndazigaburemwo imigwi ine. Umugwi wa mbere uce wubaka mu Gishora sindosubira kuhava. Umugwi wa kabiri ucukurikira babasi babicire mu Ruyigi mu Bweru ntibaze bagaruke kungorera ngaha mu Gishora. Umugwi wa gatatu ucugenda imuramvya banzanire Karyenda na Rukinzo kuko aho umwami abaye wahasanga iyo Karyenda na Rukinzo zari zifise ico zisigura mu mateka y'umwami. Umugwi wa kane ari wo wanyuma ati genda kwiraro rikuru imuramvya munzanire inka zibiri, imwe yitwa Ruciteme iyindi yitwa Murimigwa. Imwe ni imfizi iyindi ni nyana, ingabekazi. Baragiye muramvya bazana izo Karyenda na Rukinzo bari bazishikanye. Abo yatumye izo nka zibiri nazo baragenda barazizana. Bazizanye baziha umwami. Umwami acaziha wa Mutama Nyabidaha ati je ko wanyegeje nkakira ndagushimiye. Wa Mutama ariyumvira ati jewe izi nka naho umwami azimpaye reka nkoranye umuryango wanje ndazige. Hama bahera ku mfizi barayirya, basubira inyana barayirya. Inshato zizo nka baca biga ingene bazikanisha ingoma. Inka yitwa Ruciteme uyu munsi ingoma yitwa Ruciteme. Inka yitwa Murimigwa umunsi iyo ngoma yitwa Murimigwa. Izo ngoma zava ngaha zigenda imuramvya ku muganuro zikavuzwa mwijoro mu kwezi kwa12 rimwe mu mwaka. Zikazosa kuvuzwa mwijoro rimwe mu kwezi kwa12 rimwe mu mwaka. Izo ngoma rero Ruciteme na Murimigwa zimaze imyaka 119. Zikaba zasohoka ku munsi w'umuganuro gusa, akaba ari mu gihe cya cami ariho zavugirizwa. Umukuru w'igihugu yagendeye ibibanza bitandukanye bigize ico kirimba c'umwami Mwezi Gisabo. Akaba yagenda asigurirwa n'ubuhagarariye ico kirimba inyuma y'umuhisi Baransakaje Antime. Yasigurirwa ivyaranga ubuzima bw'ico kirimba muri kahise.